Yes, apo, agtultuloy lang ta daytoy pinagpa-register tayo kadagiti would-be voters tayo para November 2 barangay and SK election. So timao di apo nga aldaw is to no may 18 bata please lang apo haan tayong or-orayan iti maudi nga aldaw kadagiti nga lawlawas apo is napnapan tayo kadagiti dumaduma nga schools and napintas mo dapat the outcome na ta adu tinaparegistruan tayo. Dapat tinainayon tayo nga 1,500 nga new voters dagito apo dito Ilawag City. However, kadagito nalpas nga ERB tayo DG registration hearing adda iti na ikat nga 3,000 plus nga voters tayo gaputa haanda nga nakapagbutos iti namindwa. So nung maminhang ka makapagbutos apo ti mamindwa nga election, automatic nga maikat yanagan mo. That's why nangitod tayo digiti listaan per barangay, digiti nagnaganda apo and we are hoping nga umay dan to agparehistro. Mabalin apo until May 18 umay dan agpa-reactivate and then makabutos dan ton for this upcoming election. Anong mas eskwela sa pinabisita tayo? Addan apo iti 5 nga integrated schools tayo, colleges apo nga napanan, adu pa iti papanan tayo tapno cater tayo. And we're planning apo nga mapanpay dito may isa nga mall nga pagparehistruan maybe by March or April apo tapno adado pa iti maala tayo nga rehistro. Awan ti informasyon tayo sir no may extend by the registration? Awanen apo ta nukit kita hantay ngamin DG calendar of activities until May 18 lang apo iti last day the registration. So kalpas ng registration sir anak sumaron na sir? Dito ito apo isaksagana tayo DG pinag-file iti certificate of candidacy kadagito'y barangay and SK election. We're expecting adado apo talaga iti ag-file because number one, we are 80 barangays and it's a barangay and SK election. So we're looking at more or less 2,000 plus nga ag-file apo.